tisti Wingover, reši iz vetra delam. Pa v zadnji, da ti veter ni. To so pravi Wingover. Ti jih moraš zategniti, da si javno. Zdaj ful piha. Ja, pazi, ko se 500 pripele. A bo dober ide. Mislim, da bo hema za pristati. Kurva, malo naštudiran ga je. Kurva, tak nabita padala, ga še preveč ne more. Zdaj se pogajata, kjer je šef.